Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ ди тхыдэ программэр. Лабащхьэ дэса адыгэ къуажэшхуэм и кӏуэдыкӏар. Псоми зэрытщӏэщи, лъэпкъ ӏуэрыӏуатэм и зы ӏыхьэшхуэу, тхыдэм и напэкӏуэцӏхэр къызэрыщ гъуджэшхуэу щытщ цӏыхубэ уэрэдымрэ псэр зэщӏэзыӏэтэ макъамэхэмрэ. Иӏэщ ди лъэпкъым ину зэрыгушхукӏын адэжь ӏэрыкӏ цӏыхубэ уэрэдыжь, гъыбзэ телъыджэхэр. Мы дунеижьым лъэпкъыу тетым куэд хэбгъуэтэнукъым и тхыдэм и шу гъусэу илъэс минищрэ ныкъуэрэм щӏигъуауэ къыдэгъуэгурыкӏуэ уэрэдхэр нобэм къынихьэсауэ. Апхуэдэщ нартыжь уэрэдхэр, пшыналъэхэр, къафэ макъамэхэр. Ди лъэпкъым а нарт хъыбарыжьхэмрэ уэрэд пшыналъэхэмрэ, гъыбзэжьхэмрэ нэхъ имыхъумами, ар хурикъут дуней щӏэнхабзэ куэду зэхэлъым езым и ӏыхьэшхуэ хилъхьэну. Нобэрей ди нэтыныр зытедухуар Урыс-Кавказ зауэжь лъэхъэнэм къэхъуа ӏуэхугъуэщ. А мыхъумыщӏагъэм хуэгъэзауэ зэхалъхьа гъыбзэжьыр иджыри нэхъыжьыфӏ куэдым ящӏэж. Икӏи ахэм ящыщ зы Хьэбэз къуажэдэс Хьэкъун Мухьэмэд щӏэблэщӏэм хъыбарымрэ гъыбзэжьымрэ зэранэхьэсыпхъэм дыщигъэгъуэзащ. Мис езы адыгэлӏым итхыжа хъыбарыжьым къыщыхьар. Ар къыщыхъуауэ щытар епщӏыкӏубгъуанэ лӏыщӏыгъуэра, Урыс-Кавказ зауэжьыр щекӏуэкӏра, гъатхэ махуэ дахэт. Лабащхьэ дэс адыгэ къуажэшхуэр генерал Вельяминов жыхуаӏэм имыгъэсмэ имыдэу апхуэдэ унафэкӏэ тӏасхъэщӏэх игъэкӏуауэ щыта къуажэр и пӏэм щысыжрэ щымысыжрэ. А къуажэм и закъуэтэкъым, а Лабащхьэ дей Ахъмэтыбг жыхуиӏэм и лъабжьэм адыгэ къуажэ зыбжанэ щӏэст. А зы къуажэр къэбэрдей къуажэу, мыдрейхэр беслъэней къуажэу зэгъунэгъухэу щыст. Ауэ а къэбэрдей къуажэрат игъэсынур зыхуейр, Къарэмырзэ Алий пщым и къуажэрат игъэсыну зыхуейри, иджы абы тӏасхъэщӏэхыу игъэкӏуауэ щыта Дохъушокъуэхэ яй. Ар урысыдзэм офицеру хэтт, къулыкъу ищӏэти, игъакӏуэри, иджы а Дохъушокъуэр Къарэмырзэпщым дей занщӏэу екӏуэлӏа. Сыкъыщӏэкӏуар мыра, фагъэкӏуэдынэ, фагъэсынэ генералым тӏасхъэщӏэхыу сыкъигъэкӏуащи, ӏуэхур зытетыр вжызоӏэри, мы щӏыпӏэм фикӏ дэни фыкӏуэ. Арщхьэкӏэ Къарэмырзэ Алийми зэ щхьэкӏэ и фӏэщ хъуакъым, сыту жыпӏэмэ, апхуэдэ хъыбар куэдрэ къытӏэрыхьа жиӏа, ауэ ди дей къынэсыфакъым уи генералыр, жиӏа. Иджыри даурэ къынэсын, мыпхуэдиз адыгэ къуажэхэм щэхуу къакӏуэцӏрыкӏыу даурэ къэсын, жери и фӏэщ хъуакъым. Ауэ жиӏа, мыпхуэдэу уигурэ уи щхьэрэ къытхуэкъабзэу укъыщыщӏэкӏакӏэ, ди нэхъыжьыфӏхэр зэхуэсшэсын, хасэ зэхуэсшэсынщи, дызэчэнджэщын, жиӏа. Тхьэм щхьэкӏэ хасэри зэхуашэсри, зэчэнджэщри, мопхуэдиз зи нэгу щӏэкӏа нэхъыжьыфӏхэми-щэ я фӏэщ хъуакъым апхуэдиз зэпачу-щэ урысыдзэр абы къыдыхьэфыну. Я фӏэщ зэрымыхъуар ӏейуэ и жагъуэ хъуа Дохъушокъуэ. Урыс пащтыхьым къулыкъу хуищӏэ щхьэкӏэ и адыгэгур иджыри кӏуэдауэ къыщӏэкӏынтэкъыми, кӏуэжри Вельяминовым пцӏы хуиупса. Сыщыӏа, къуажэр щысыжкъым, дэнэ кӏуами къысхуэцӏыхуакъым, жери. Иджы ар щыжриӏэжым щыгъуэ Щогъурхэ я къуэ, ари къулыкъу ищӏу урысыдзэм хэту абы зэхиха. Генералым хуит сыпщӏмэ, зыгуэрэ бжесӏэнут, жери бгъэдыхьэри и тхьэкӏумэм ихъуцэца мыбы жиӏэр уи фӏэщ умыщӏ, мыбы укъегъапцӏэ, сэ сыгъакӏуэ, жери. Занщӏэу нэжьгъейуэ Вельяминовыр Щогъур и къуэм и нэгум къиплъэри, зы тэлайкӏэ зиӏэжьэри итӏанэ унафэ къыхуищӏа, иджыпсту пцӏэ ежьи кӏуэ, жери. Пщэдджыжьыпэти, шы-уанэ зэтрилъхьэри Щогъур и къуэр къэкӏуа, абы зэману ихьар сэ сцӏыхурэ? Къуажэр зэрыщысыр къицӏыхури кӏуэжри Вельяминовым жриӏэжа мыра, жери. Дохъушокъуэр яубыдри ӏуашар, сэ сщӏэ мыгъуэр абы иращӏар. Вельяминовым унафэ ищӏа ткӏийуэ, ныщхьэбэ фӏэмыкӏыу шуудзэрикӏ къэзакъхэр, адрей лъэсыдзэрикӏ, топ псынщӏэхэрикӏ, фокӏуэри къуажэр нэху. Щыщым ехъулӏэу къэхъуреихьауэ мис тфощӏри, адэкӏэ зэрыфцӏыхуу къуажэр хьэлэчи къыхыволъхьэ, жери унафэ ищӏри, псынщӏэу лъэс къэзакъ шуудзэу полкитӏ щищрэ тхущӏрэ хъууэ. Иджы абы гъэщӏэгъуэныракъэ, а къэзакъ полкитӏым я дзэпщри адыгэт, Бекович-Черкасскэ жыхуаӏэрат. Лъэсыдзэр, топ псынщӏэхэр пщыхьэщхьэм кӏуа ежьахэ. Ауэ псалъэм папщӏэ-тӏэ шуудзэмрэ лъэсыдзэмрэ зэпэхъуну. Шуудзэр япэ ищри псынщӏэу кӏуэурэ нэхулъэр зэщӏимычауэ къэзакъ гупыр къуажэм нэса. Беслъэней къуажэхэр щэхуурэ къакӏухьа, Лабэ щэхуу зэпрыкӏа, фӏыуэ гъуэгур ицӏыхуу къыщӏэкӏынт, Щэгъурыкъуэри ягъуса. Иджыри нэхущэ вагъуэр ист, цӏыхур жей ӏэфӏым хэту-щэ къуажэр къаухъуреихьа къэзакъ щищрэ тхущӏым. Зэрыжаӏэр здэмыгугъа лъэныкъуэмкӏэ къекӏуэлӏащи, ара тхылъым зэритыр. Ар Тбилиси архивым къыхахыжа къуажэр зэрагъэсам и хъыбар. Къекӏуалӏэри зэчэнджэща, иджы лъэсыдзэр нэху щыхункӏэ къэсынэкъым, нэху щыуэ мохэри къэмысауэ, топхэри къэмысауэ, ди закъуэ мыбыхэм дакъыхуэнэмэ, датекӏуэнэкъым, мыхэм къэушу зыкъащӏэмэ, жари зэчэнджэщри, нафӏэ щӏэддзу дгъэсмэ нэхъыфӏщ, мыхэр къэмыс щӏыкӏэ. Апхуэдэ унафэр къащтэри, къуажэр къаухъуреихьри, лъэныкъуэ псомкӏи тӏэ унэхэр Апщыгъуэм бгъэныщхьэ унэу щыта куэбжэхэр чий куэбжэу, бжыхьхэр чий бжыхьу. Апхуэдэу ахэр куэдрэ нафӏэм сыт ищӏэр, зэуэ ипхъуатэри, къуажэр нафӏэ лыгъей хъуа. Цӏыхухэм къэхъуар ямыцӏыхуу занщӏэу гужьеяуэ къыщӏэкӏхэр мыдкӏэ фончрэкӏэ, сэшхуэрэкӏэ яупщӏатэ яукӏыурэ. Зи щхьэр зыгуэркӏэ мо нафӏэсым къелын, Лабэ зыхэзыдзэ сабийхэмрэ фызхэмрэ хитхьэлыхьу-щэ. Апхуэдэу ӏей дыдэу къуажэр кӏуэдауэ щыта. Тӏэ иджы ар къыщӏэхъуам и мыхьэнэр Урыс-Кавказ зауэжьым-тӏэ япэщӏыкӏэ Къэбэрдейракъэ пащтыхьым къизэуауэ щытар. Ар щекӏуэкӏауэ щытар минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу, тӏощӏрэ тху гъэхэра Ермоловым езым зыми дзыхь хуимыщӏу мо емынэ узым къела Къэбэрдей къэнэжа тӏэкӏур-щэ имыгъэкӏуэдмэ имыдэу езым и унафэм щӏэту зауэ гуащӏэ екӏуэкӏауэ щыта. Иджы абы нэхъ лӏыгъэ яхэлъу зэуахэр, куэди хэкӏуэдауэ къуажэ зыбжанэ урыс дзэм къаӏэщӏэкӏри-щэ, мы Беслъэней щӏыгумкӏэ къэӏэпхъуэжауэ щыта. Иджы а къаӏэщӏэкӏахэм яхэта дэ ди къуажэхэри апхуэдэу къэкӏуэжауэ щыта, мис мы Жьакуэри, Хьэгъундыкъуейри, Хьэбэзри, Зеикъуэри, Ботэщейри, мис а къуажэхэр ахэм ящыщ. Къарэмырзейри апхуэдэу къиӏэпхъукӏри, Лабащхьэ дэтӏысхьауэ щыта. Нэхъ екӏуэлӏапӏэншэу иӏэщ аби. Арауэ къыщӏэкӏынт ямыгъэкӏуэдмэ щӏамыдэр, лӏыгъэ зэрахьа, абдей къедэӏуакъым, пащтыхьым и унафэм щӏэувакъым. Архивым зэрыхэтымкӏэ, нэрыбгищэрэ тӏощӏрэ пщыкӏухрэ къэнауэ, ари гъэр ящӏри яхуауэра. Ар апхуэдизу Ермоловым хуитхыжа тхылъым, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, дзэхэм ящӏа сытхэр жраӏэжу щытакъэ, и пэжыпӏэр щэхуми тэрэзу тхылъкӏэ. Иджы абы Вельяминовым Ермоловым хуитхыжауэ щытамра зэритыр. Псы зрагъэжыхьыжа щӏыпӏэр зымылъэгъуам къэзакъ щищрэ тхущӏыр къуакӏэ-бгыкӏэ екӏуэлӏапӏэншэм кӏуэцӏрыкӏыу апхуэдиз зэхакъутэфауэ жепӏэмэ, шыпсэ къыфӏэщӏынщ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, сабийрэ цӏыхубзу куэдыкӏей хэкӏуэдащ. Ар икӏи иущэхукъым апхуэдиз хэкӏуэдауэ. Ар зэхахауэ къыщӏэкӏынт. Тӏэ езыхэми хъыбар гуэрэ къезыгъащӏэу адыгэхэми яӏэу къыщӏэкӏынти, урысыдзэм сыт ищӏэнуми, сыт и мурадми къацӏыхуу. Еуэри Хьэжджэрыкъуэ Кушыкупщымрэ Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэтрэ я шуухэр я гъусэу пщэдджыжь нэмэзым къэкӏуа. Къэса щхьэкӏэ къуажэр щымысыжу исагъэхэу къэса. Тӏэ иджы абы апхуэдиз хэкӏуэдати, тхьэмахуитӏым щӏигъукӏэ щӏалъхьэжа жи, къуажэ гъунэгъухэр цӏыхухэр зэхуэсурэ, хьэдэ минитӏым щӏигъу щӏалъхьэжа. Ар атӏэ жысӏаи архивми хэтщ, ар пэжщ. Ауэ псалъэм папщӏэкӏэ архивхэм дейкӏ а урыс генералхэм тхылъ ятхыжхэми тӏэкӏу зыгуэрхэр ягъэмэщӏэнкӏи мэхъу, зыгуэрхэр щӏахъумэнкӏи мэхъу, ауэ гъыбзэжьым псалъэм папщӏэкӏэ адыгэм жиӏэж хъыбарымрэ ар езым и гум къинэжара, абы пцӏы иупскъым. Сыкъыпхуеджэн а лабэдэсхэм я гъыбзэжьми уи гур зэфӏегъанэ, уи щхьэфэцыр егъэтэдж. Мис мыр зытхыжар. Къардэнгъущӏ Зырамыку тхьэмыщкӏэм-щэ. Нтӏэ мис гъыбзэм жиӏэр, Елмэсхъаныр магъри Хъаний дахэм а маржэ кърегъэгъых, Елмырзэ и къуэм къыдищӏа лейр дяужь къинэм а маржэ щремыгъупщэ. Лабэжьурэ Тхьэр зыдэбгамэ, лъы бахъэр а маржэ къызэрыдох, мыр лабэкӏэмкӏэ сынеплъыхыжмэ, сабий хьэдэхэр а маржэ уи псыхьэлъахуэт. Гъубжурэ пщэдджыжь мыгъуэми, дзэ фӏыцӏаер а маржэ дэ къытщӏотаджэ, сабий бынурэ къэмытэджахэри фоч пащӏэкӏэ а маржэ къыщагъэлъэт. Нтӏэ, мис мыпхуэдэу мы къуажэр ягъэкӏуэда, апхуэдиз хьэдэр щыщӏалъхьэжым щыгъуэ, атӏэ дэтхэнэ сэ сылӏ жызыӏэм игукӏи псалъэ итауэ къыщӏэкӏын дгъэгъунэкъым жэуэ, ауэ хэт зыхуэмыгъэгъунэр? Нэхъ зыхуамыгъэгъуну ябжыр адыгэу дзэм хэту а цӏапӏагъэхэр зыщӏарати, куэд мыщӏэу хъыбар къэӏуа Щогъур и къуэр губгъуэжь гуэрым дей и хьэдэр къагъуэтыжа жари. Зыхуагъэфащэр Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэтт, ауэ езым зиумыстэкъым. Адыгэм и хабзэу щытакъым, сэ мыр згъэхъащи, хъыбар фызогъащӏэ жиӏэтэкъым. Къацӏыхуу псалъэм лӏыгъэ зэрихьамэ, е уэрэд хуауст, е хъыбарым къыхэнэжти, мобы сэращ жоуэ зиумыстэкъым, ауэ абы фӏэкӏакъым жаӏэт. Зы къуажэ гуфӏэгъуэ гуэрэм дей Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэтыр ирагъэблэгъауэ къацӏыхури, нэхъ пщӏэ зиӏэхэу нэрыбгэ бжыгъэ зэхуэсри, Хьэтӏохъущокъуэр кърагъэблэгъа утыку ирашэри, Уэ, Мыхьэмэт, мыр гурыщхъуэ пхудощӏри, кхъыӏэ и пэжыпӏэр къыджыӏэ, мы Щогъур и къуэр уэра, уэмыра? Ар хэт ищӏами, тхьэгъэпсэушхуэ хуэфащэ, абы хуэмыфащэ щыӏэкъым. Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэтым яжриӏар ара, Ержыбыжьыр гъуэгъуащ, Щогъур и къуэжьыр гъуэгащ, жиӏа псалъитӏра жиӏар. Ар нобэр къыздэсым къэнауэ щыӏэ. Иджы Ержыбыжьыр гъуэгъуащ, зэуэ къагурыӏуа. Ержыбхэ фочыщӏ ӏэзэу щыта, иджы езы Мыхьэмэт ӏэшэт. Тӏэ а зауэм уӏэгъэ къыхихауи нэхъ кӏэщӏ хъуауэ Тыркум зэрыжаӏэмкӏэ икӏри абдей игъэхъужауэ щытти, иджы абы хуэфӏу фончри а Ержыбхэ хуащӏат, жи. Абы фончым и цӏэр жиӏэри, ар щыжиӏэм щыгъуэ мохэм зэуэ къагурыӏуа ар зэры-Хьэтӏохъущокъуэ Мыхьэмэтыр. Абы адэкӏэ Къарэмырзэ Алий и щхьэгъусэ Хъаний тхьэмыщкӏэр абы иужькӏэ и къекӏуэкӏыкӏар ар хъыбар щхьэхуэу щытщ. Тӏэ ар игъэпудауэ щыта Астемрыкъуэ. Хьэжджэрий Кушыкупщ абы иукӏыжауэ щыта. Къуажэ здыдэсыр къицӏыхури, хуиӏуэхуа, къоджэри, мыпхуэдэ щӏыпӏэм дей къожьэ, жери, Астемрыкъуэм зэуэ къыгурыӏуа, ар сэ фӏыкӏэ къызэджэкъым, жери, ӏэщэ-фащэ здилъхьэ шым тетӏысхьэри, зэпэуври, рыцархэр зэрызэзауэм хуэдэу зэзэуа. Япэщӏыкӏэ фончкӏэ зэуа зэрыжиӏэмкӏэ. Иужькӏэ кӏэрахъуэр кърахри, нэхъ псынщӏэу Хьэжджэрий Кушыкупщым кӏэрахъуэр кърипхъуэтри, еуэри иукӏа. Тӏэ, апщыгъуэм апхуэдэу яукӏхэр къуажэм драгъэшэж хуэдэу щыттэкъым, къранэт губгъуэм, шыри къыбгъэданэти-щэ, ежьэжхэт. Иджы ар апхуэдэу Хьэжджырыкъуэ Кушыкупщым иукӏыжауэ щыта. Нтӏэ иджы нэрыбгищэрэ тӏощӏрэ пщыкӏухрэ жысӏат, аракъэ гъэру яубыдри яхуа. Иджы зэрыжаӏэмкӏэ, мис мы Хьэбэзым тӏэ пасэм Къэсей Хьэблэжь Къэсеипщым и къуажэу щытати, мис мыдей къыщытӏысыжам щыгъуэ, псым къызэпрыкӏри хэкужьыр мис мы Бгы Плъыжь адэкӏэ дапхъэ хуэдэу абдей ису щыта. Мыдей къыщытӏысыжам щыгъуэ зэман текӏауэ унагъуэ зыбгъупщӏ къуажэкӏэм дейкӏэ къэтӏысауэ щыта. Ахэр Къэсеипщым къызыхишэжри къуажэкӏэм къигъэтӏысауэ щыта. Иджы абы Кърымзейкӏэ еджэу щыта, нобэр къыздэсым къуажэкӏэм Кърымзейкӏэ йоджэ. Зэрыжаӏэмкӏэ, мис а къуажэ ягъэсам къела нэрыбгэхэм ящыщ мис мы нобэрей Кърымзейр Хьэбэз къуажэкӏэр. Ара абы и хъыбарыр, ар цӏыхухэм яцӏыхужмэ, апхуэдэ ӏей къэмыхъуным цӏыхухэм псоми псалъэм папщӏэкӏэ хущӏэкъумэ, ягу илъмэ. ӏейм ущӏэджэмэ ӏейр къокӏуэ, жи, фӏым ущӏэджэмэ фӏыр къокӏуэр, жери, мис а ӏейр ящымыгъупщу, фӏым хуэпабгъэхэу ди цӏыхухэри щытмэ, ди къакӏуэр нэхъыфӏ хъун. Сэ ара сызэрегупсысри, тщымыгъупщэн хуейуэ щыту солъытэ. Тхьэ уигъэпсэу, Мухьэмэд, узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къэбгъуэту укъызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэгъуэхэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, Лабащхьэ дэса адыгэ къуажэшхуэм и кӏуэдыкӏар жыхуиӏэ хъыбарыжьыр къытхуэзыӏуэтэжар хьэбэздэс Хьэкъун Мухьэмэдщ. Нэтыным и кӏэм Мухьэмэд и щхьэкӏэ зи гугъу ищӏа гъыбзэр фи пащхьэ идолъхьэ. Ар жызыӏэр ди къэралым и адыгэ хэгъуэгухэм я мызакъуэу ди лъэпкъэгъухэр зыщыпсэу нэгъуэщӏ къэралхэми щыцӏэрыӏуэ Къардэнгъущӏ Зырамыкущ. Чылысхъаныр мэгърей. Ой, хъан и дахэм а маржэ кърегъэхыр. Елмырзэ и къуэм къыдишауэ лейрэда. Ой, ди ауз къинэм сримыгъупсэ. Лэбэзурэ Тхьэр зыдыбжамрэда. Ой, сыбэхъаер а маржэ къызэрыдохыр. Эй, лэбэкӏэмкӏэ сынеплъыхыжымэ. Ой, сабийхэр а маржэ уи псыхьэлъахуэт. Къарэмырзэхэ фи дысэ бжаблэри. Ой, жын ӏугъуэмэ а маржэ къытхуегъуфӏыцӏыр. Джаурыз уэрэ зи напэр фӏыцӏэри. Ой, Елмырзэ и къуэкӏэ Темырбулэт. Лэбэжьымэ уэздыгъей мэзымэ. Ой, Ермэлофыр а маржэ укъызотӏысхьэ. Щхьэнтэ тӏуащӏэм тесыгъэ гуащэхэм. Ой, дакъэжь тӏысыпӏэр а маржэ ямыгъуэтыж. Уи адэурэ Щоджэншэу махуэри. Ой, игъащӏэми а маржэ щысхьэмыгъазэт. Ар фоч пэбжкӏэ дагъэзыхьарэда. Ой, Щоджэнхэ япхъу Гуащэхъурейт. Лэбэжьымэ дэ дысэ дэсымэ. Ой, щыхафэр а маржэ ди шэджагъуакӏуэт. Джаурызмэ дысратыжымэ. Ой, мы къалащэм а маржэ дыдагъэлъэхъур. Инэрылым и унэ лъапӏэмэ. Ой, джыназкӏэ а маржэ сыщызэрашэрт. Сэ жэщ гъуэлъымэ сыщыхуэшэжкӏэрэ. Ой, тэрмэшым а маржэ сыхуогузасэ. Лэбэжьымэ дэ дысэ дэсымэ. Ой, уэркъ щауэхэр а маржэ ди дэджэгуэгъу. Урысмэ дысратыжмэ. Оуей-рэуей-ей. Драгуныжьхэм, а маржэ, драджэгуэгъу. Ермэлофым уи топ щхъуантӏэжьхэмэ. Оуей-рэуей-ей. Ахъмэтыбжыр, а маржэ, къытхуегъэпсалъэ. Тетыжь бзаджэр къыщыдэпсалъэкӏэ. Оуей-рэуей-ей. Тэрмэшым, а маржэ, дыхуогузасэ. Лабэдэсым фэ фи гуащитӏри. Оуей-рэуей-ей. Алащэм, а маржэ, дыдагъэлъэхъур. Дэ гуащитӏыр дызэблэзыхъури. Оуей-рэуей-ей. Елмырзэ и къуэкӏэ Темырбулэтщ. Гъубж гуэры пщэдджыжь мыгъуэмэ. Оуей-рэуей-ей. Дзэ фӏыцӏаер, а маржэ, дэ къытщӏотаджэ. Сабий бын гуэрэ къэмытэджахэри. Оуей-рэуей-ей. Фоч пащӏэкӏэ, а маржэ, къыщагъэлъэтыр. Таж гуэрэ ди дыщэ пыӏэхэри. Оуей-рэуей-ей. Фоч лъэдакъэкӏэ, а маржэ, къытщхьэраудыр. Къутын гуэрэ ди гъуэншэдж цӏыкӏухэри. Оуей-рэуей-ей. Шырыкъу лъапэкӏэ, а маржэ, къытфӏызэӏатхъыр. Мамжьейуэрэ дыщэр зи гъуазэмрэ. Оуей-рэуей-ей. Уи быным я нэхъ кӏасэмрэ. Алыхьталэм я анэмэтщ жери. Оуей-рэуей-ей. Мы Лабэжьмэ, а маржэ, хегъэщэтэжыр. Фэ федэӏуащ Ди тхыдэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьа Радзын Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.